carita, Pak. Pak. Bakambiang mano? Apo barita? Tu kabau. Yang kuda, yang bapak. Bore, bore. Bore. Tigo nenek diperkosa. Duo mati kecanduan. Di mano? Iko, ha. Mano, mano? Wah. Ang dari mano? Dari mano? Hah? Dari mano? Ko aku ni kasuo den ko. Eh, dek tu doh. Ciek, duo, tigo. Eh, ko apo den ko? Jadi, tu den sobuik, apak samuo. Dek ngetong-ngetong, dek ngetong-ngetong apo den? Dongan dek apak den tu. Urang kini lah main Facebook. Lah main Twitter. Nah. Lah main BBM. Nah. Instagram. Nah. Sado lah. Jaleh, jaleh, ang iko ko apo ko? Ko apo ko nan? Ko kopi siapo lo, Tin, tu lo? Kopi den nan minum juo. Wah. Ngenyong ni mintak ni. Dak, dak lah. Tu apo apo ko, nan mano untuak den? Nan iko. Ko khusus pilihan. Nan iko untuak BBM jamak baruang. Nan iko ko aku tu manalpon. Jadi tak ado tu. Ang ka den agiah apo? Tak omo ku balo ajo tak ado. Kobo mati siku. Dak dek deyen doh kobo ulu. Lai den ku balo kobo bapak tu nye. Ado beto dang, daripado emosi den kang, ko je papui dang. Idek den apo den? Assalamualaikum, Den. Tu kan. Eh, Den. Apo paji lah jibo lo, eh. Eh, Cong, anak si Mirna. Ayo, anak Mirna. Ko bohong kue tu antena. Eh, wak, ang. Eh, cubo lah ngenek lu, Ten. Ang lah, ang lah sikola. Inyak, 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 ah, caliak dang. Mangapo, Pak RT? Mamak. Mintak HP ka HP je lah. Mintak HP, Pak RT. Dah. Minum lu dah. Anak siapo? Kawan. Kawan. Iko anak Terak ko, Mak. Nan di poket. Ah, dak takono anak Terak. Awak iko ajo. Nan di poket.